Sak sakno hamjaktwi buinobo hamjakdi. Sakno buino hamjaknani ri chumrok nangya. Hamjaknani bwkha kaham se nango. Hao mai kaikhwlai muile achai glak, maino achainai. Hamjakma rwkhlai naisikmungno manglak, hamjakmano mannai. Takhuk bukhuk, hoda dopha, nuk ari, hu ari, ha ari. Hamjakmung bai phaio tong kwchang cha kwchang. Kwchak pali kosom pali sayawi, sakni bini ani nini sayawi, gwnang kwrwi sayawi, jotono khabai khukbai hamjakdi. Sakni ama apha takhuk bukhuk, bwsa bwtwi sandai hodai, hukumu mukumu hoda dopha amani kok achaima ha no hamjaktwi bini ama apha takhuk bukhuk, bwsa bwtwi sandai hodai, hukumu mukumu hoda dopha amani kok achaima hanobo sakni bini hinyawi jotono khabai khubai hamjakdi. Borok mingsa gam hamya wansukni hamjakni bwtwirokno rwngbaio. Borok bai borok hamjak laikha, borokni aro hamjakma mantwi. Buphang waphang, mal mata, miya misi, toksa tongmani, hatungo tongnai, twibungo tongnai, langma gwnangrok bwtwirok, borokbo hamjakya, boroknobo hamjagwi naidi, borokbo rwngo hamjakni, borokni arobo hamjakma mannai. O swngcharno tangnai mwtai kaisa, ano nono jotono tangnaibo kaisa. O hayungo chwng joto lai nukhung khungsani bwsa aro pha kaisani bwsa. Twma sakni twma bini baksa khaiwi jotono khabai khubai hamjakdi. Hambai jotono.